Doživljaji ne iziskuju iskustvo, samo tvoju prisutnost. Okusi, pomiriši, osluhni svoju znatiželju. Sve što zamišljaš već je ovdje. Slobodno, neposredno. Tajne skrivene u okusima. Mirisi koji iznenađuju. Priroda koja ispunjava. Da, neke stvari ne iziskuju iskustvo, nego ga stvaraju. Posve prirodno, ono najbolje iz zemlje vraća se zemlji. Bez tebe ovdje ne bi bilo isto. Dođi i istraži. Vinske ceste Zagrebačke županije.